Nan ampe babako babaki. Biasonyo dilakukan babarapo hari sebelum akad dan hanya dilakukan oleh pihak padusi. Bako manolong meringankan beban biaya alek sesuai jo kemampuan masing-masing. Dalam babako babaki, calon anak daro dijapui untuk mengunjungi keluarga bako. Selama di rumah bako, biasanya orang tua-tua akan menagih nasihat-nasihat tentang pernikahan yang harus dipahami dan dijalani. Bisuaknya, calon anak daro diarak balik ke rumah orang tuanya lengkap jo barang paragih dari bako sarato siriah barang ameh sampai kebutuhan dapur.